Shalom. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mau lihat itu sudihita naro mar minggu di Sadarion. Di minggu naro rap dohita toktong ro tugari jaum ima na masuk pukul 8 do na masuk pukul 10 sada. Tuhatama nama dongane hita mau lihat. Damang dainang di minggu tasadarion tanggal 2 Mei 2020 sada ima diguari minggu palimahun dung Paskah. Do tema ngolu di bagasa todi. Masuk mahita tu perminggota tapasaha madirita tutuhata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, rima hita jongjong, tadi homa Yesus saingane. Yesus saingane, hurian toktong, sai barbadiai, na pungulison, rohana migohi, roh kasini, nasa mangasahi, sai padamai. Assalam numoras latanami Pai mahari hobas midabohimi. Amen. Nungan dilehon Tuhan Jehovah tuau dila sisean, asa huboto pasabam rohani na loja marhite sian hatai, sai disungguli doa uganup sogot, dipatinggil pinggol humar binege songon sisean. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na toma palangit dohot tanoon, sai di pasaur honma damena tutod ditabi. Amin. Jongjong dobe hita, tapuji tuata mare dehita. Jamenani awon siang surga dorong tungsod harhutik betahe. Kasusah
mahamu. Tato poti madusatan agudang itu adupan itu hata rak mahita martangiang tangiang panidangion rak madok mahita. Ali amanami na di Banua Gijang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalan apa tawon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha hupar topot hami dona so huholongi hami o sian nasa roha tondi pikiran dohot gogunami jala dongani pe daku kaholongi hami songon pak kaholongi ni Kristus bihami namia dongolum di bagasat to dinami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalohonami jala hutulak hami do todim dang huradoti hami lomoni roham IPC sama naldo sana hulahami urupi mahami paturahon pangalahonami jala di bagasan panogunoguon ni todim mahami bisude ulaon naneng ulaon nami tujuluanon asa gabe patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliau ni panopayomu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangi yang di bagasan rohat tadi. Amin. Hata sifat tugar todi di parminggota sadarion. Songon noma di dok tuhata. Saya podahom matuau ale jahu badalan niaturami asa huradoti rodi ujung saya parohayau asa huradoti patikmi jalahu hajojokon sian nasaroha. Amin. Songo tangiang dan yajarn honi Tuhan Yesus Kristus di sisiana rak mahita martangiang tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Majaha mahita responsoria, manang majaha mahita marsia lusa-lusan, tabuka mabibilta, imana tarsurat sian pesalmen 22, bidu 22, mamuka sian ayat 25, sahak rodi ayat 32. Di ayat 32 non rapita majaha, rim mahita jongjong. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan nida dangol, jaladang ditabunihon buhina maradopun ibana, jala ditangihon do anggu na itu ibana. Saya mangat dosogot akan adangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jahoba doa kana uso-uso di ibana, saya humisa do rohamuna saliling-lilingna. Ay Jahoba do na punah rajaon, jala panggonggom diaka perbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude akanago nakum di tanoon. Singgang tujolona doso got sude akana marsikor rodi nama tegasi. Saya dong do pinopar ni manusia nama ngului ibana akan namanya ringoti Tuhan itu pinopar na sogot rak majahita rodo akan nasida sogot majami tahun hati korana tuhalak na tubuh muse pabua ibana tu pasungkon sangat madi debata amana di Gijang tai dihoma sangat madi debata. Anak
pakatidakon nidong atas haporseaon di sadok portobion, rak mahita makatidakon hata haporseao tai. Au porsea di debata Jehovah, ima lapargogo na suatu dosan, na tomo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na ni tubuhan ni si Maria, na gabi-gabian siato di purbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhatan atau mau nabernit di panghuman ni silatus. Nama te tarpajal do ibana di haupinar silang jala di tanom. Dungi mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargugo na sohatu dosani. Di sima ibana pa imam laksogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu do namate. Au persea ditondi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopannya lak Kristen akan nabadia. Dohot di hasesani dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulu dosa daging ni halak nong mate. Dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Hundul mang. Tapi gema ente puji-pujian sian kor inata pewemi.
Tongon patujoloni jamita manang epistel si begiota marhitena posona ima natar surat di sada Johannes bidu 4 mamuka sian ayat pitu sah rudi ayat 20 sada tapai huti hutma di bagasan rohata. Hamuaka haholongan masih haholongan mahita aisyad debata ada haholongani jala ganup namar holong ni roha ima naung tubuh siad debata jala ditada do debata. Halak naso marholong ni roha, ido naso tumadda debata, ai haholongan do debata. Sianon do gabe patar holong ni roha ni debata natu hita, sia naung sinurunai anak nana sesedai tu portibion, asa mangulu hita mar hite ibana. Di bagasano do holong ni rohai, endada hita makka holong ni debata, ibana do makka holong ni hita, jala disuruh do anakna bahen perdingganan pasai hodusata. Hamu akaha holongan, anggosiani do holong ni rohani debata di hita, tamama nang hita masih haholongan, dang dungadong halak namar nida debata, molo marsi haholonga kita, mian ma debata di bagasak kita, jala tipak maholong ni roha nai di bagasan hita. Sianan do taboto, hita mian di bagasan ibana, jala ibana di bagasak kita. Jala naung nilehon nai tu hita sian todinai. Huida jala huhati dako kami naung disuruh amai do anaki bahen si palua portibion. Iai namar hatopoton Yesus do anak ni debata di bagasan ibana domian debata jala ibana di bagasan debata. Tunga tatada jala tahapor seai holong ni rohani debata di hita. Debata do haholongan ni, jala halak namian di bagasan haholongan, ido namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana. Disima gabe tipak holong ni rohani, rohai di bagasan hita, pola merhiras ni roha hita diari paruhumani. Ai songon ibana, songon ido nang hita di portibion. Dangadong biar di bagasan holong ni rohai, alai di pabali holong ni roha, naung ripasido biari, ana bernit doang go biar, jalan nang ripas do holong ni rohani halak nama biar. Maroha holong mahita, ala ibana jumolo maka holongi hita. Pergabus do halak nama do, holong rohana di debata, hape di hosomi do donganna, aina so maka holongi donganna na ni idana, tungsongon dia maha holongan na debata, naso ni idana, ondo pati natajalo sian ibana. Namang kakaholongi debata, ima nama kaholongi nang donganna. Songoni masahatna, martua ma akan nau begi hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tamang dainang, taparade madirita, lau papungu pilihan. Songon ujahan ni piliata, tabigi masian hatani Tuhana, nama do, alai unang malupahamu, mabahen nadinggan dohok mangulahon asini roha ai di halomon debata doa kapilian nasongoni. Amin. Tapuji matuhata marede hita. Dagiku dohot dondi sahadi ho Tuhan, diriku humasahat asaga besonang, diriku humasahat
ta jongjong tapa sahat ma piliata tua dupa di bata tahedeo ma sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, kami melehoi tujolo. Asa dipakai huria, mau pasal mapon hodok. Amin. Tadi gima titing ni huriata las diututi ma doho tangiang hamalimon. Salam. Ing manang buah-buah di Huriata. Minggu tanggal 2 Mei 2021, persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja kita. Kamis, 6 Mei 2021, pertangyangan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10.06 WIB. Dari Jumahat tanggal 7 Mei 2021, sermon LS CLS dohot majelis di Patupa di gereja masuk pukul 11 WIB. Sermon guru sekolah minggu di Patupa di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 siang WIB. Dari Sabtu tanggal 2 Mei tahun 2021, kelas katekisasi Sidi diadakan secara jam pukul 10.06 WIB. Pertangyangan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Dari Minggu siang Mei 2021, persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk dana sosial GMI Distrik 2 Wilayah Sada. Akar ruas Nihuria nama ulang tahun perkawinan tanggal 2 sahatu tanggal 2 Mei 2021. Adong dua keluarga jalan nama ulang tahun hari hatu tubuh adok 10 opat halak. Hatan itu hata sian pesalmen 146 ayat 2 nama dok pujioku majahuba saliling au mangulu sai ende honokku do di batakku saliling adong do peau. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun gajang ma umur muna hipas jalaguk las niroha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma mamasu-masu hamu. Naung marbagas nunga majalo pasu-pasu perbagason ma Daniel Niko Tohap Simanjuntak ST, anaknya Mata HR Simanjuntak SE, tubuh Ninata Le Speaker Dr. Andus L. Borusi Mamora, ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Padang Bulan Sada, dohot Orwana Hilda Romauli Borusiahan, Boru Niamata Dr. Andes P. Marudut Gabe Siahaan Nahinan, tubuh ni Inata Dahlia Serep Marina Borusi Matupang, ruas ni GKI Pengadilan Bogor di hari Sabtu tanggal 1 Mei pukul siawib di Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan. Napaduahon Emriko Indrawati Lubis, anak Niamat Tape Lubis, tubuh Nata R. Boru Panggabean, ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Setiabudi Padang Bulat Tolu. Dohot Oroana, Heni Yeni, Rafika Boru Sinaga, Boru Niamata Andi N Sinaga,
tubuh ni Inata Mardiana na 70, ruas ni HKBP Nauli Resort Serampah di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada pukul 10 WIB di Gereja HKBP Bethesda Jalan C. Asahan Medan. Kamar ragam pada hari Kamis 10 Mei 2020 sada diadakan ibadah Perningotan Hari Kenaikan Tuhan Yesus ke surga dalam 2 gelombang, yaitu gelombang pertama berbahasa Indonesia masuk pukul 8 WIB, gelombang kedua masuk pukul 10 sada WIB berbahasa Batak. Tabereng ma dison aka isena bertugas pada tanggal 10 naro. Demi keamanan dan kenyamanan berkaitan dengan situasi pada saat ini, Gereja mengharapkan supaya setiap ibadah minggu mobil diparkir di lapangan PKMI 1 Medan. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan persepuluhannya melalui rekening gereja atau diantarkan langsung ke gereja. Terima kasih. Rap Mahita Pohon Mahita Samartangyang di Bagasat Tuata. Alia Manami debata Jehovah nama ringanan di Banua Ginjang. Di Banua Ginjang peho ali Tuhan jonok doho diaka jolma nama mako hawalongi ho. Di bagasan tikyo pe ali Tuhan buat kami di bagasan tangyang nami di narohami tu bagas joromon lao mengikuti permingguan di bagasan sadarion. Homa masu-masu sudi akan bertugas pada saaton ali Tuhan. Anggiat do siya nakaparmaraan don akasahit. Lubomi ba Tuhan akan naneng mangalehon baritam dia inanami paditatamri si torus. Lehon dami na sumuruk siya ko ali Tuhan. Pergugoy na sida lo pasahaton hatami. Asaboy hami mambigi dohot dinggan jala mangulahosa di bagasan hulu nami. Di bagasan tikyopi ali Tuhan buat kami do di tangyang nami, Gereja Metodis, wilayah Sada, pendeta Bishop nami, Bishop Kristi Wilson Sinurat, di wilayah 2, Bishop Saban Melemban Tobing, dohot perkembangan pendeta Tahir Wijaya. Homa Tuhan mamasu-masu aka anak komu manang di dia penasida berurusan. Asa homa mangalehon dami na sumurung siya kuali Tuhan. Angkiat boy nasida makorhon nasida boy ro aka siat nama naboy ro aka yanakomu lau marsoba tuhale Tuhan jala boy melalui sudi aka bisop namion lam godang nama nadaho ale Tuhan jala dami na sumurung siak koma di bagasan rohani nasida di ulon nasida salingon. Wapiali Tuhan, kami ruas gemi kasih karunia. Dipimpin amanami pendeta J. Saragi, dot inanami pendeta Boru Marpaung, nang di asisten pendeta ima pendeta Tamri Sitorus, sehom dan keluarga. Homa papungu padimud-dimud nasida le Tuhan, anggiat di bagasan holong, boy nasida mangula di huriami, jala boy sudi diulahon di hurion dohot na serep ni roha. Kami piali Tuhan songon ruas ni gereja mon pasu-pasu kami sudi anggiat kami sama kami boy marholong ni roha songon nanido miali Tuhan. Nang dia ka pengurus manang P2MI, P3MI, PWMI, guru sekolah minggu pe manang di gerejaon anggiat matutu boy mardalan dohot dinggan nangaku aka LS majelis CLS na mangula di huriamon anggiat dirahut holong nasyako ali Tuhan boy dihulahon nasida songon ulahon nasida nasomal jala saya toktong dilihoko hasabaron di nasida jala kesehatan nasian Tuhan di bagasat tikyo pe Tuhan banon nami do imam pamareta nami, pimpinan tertinggi nami Presiden Jokowi dohot
wakilna Ma'ruf Amin, dohot jajaranna sian terata sahat tutoru pe ali Tuhan, anggiat nasida boy membuat negara namion, membayan negara nadinggan, jala boy terhindar sian akasahit penyakit nadong sedikyon ima COVID-19 ali Tuhan. Anggiat boy hami sonang so ribuan nungay jalo hami Tuhan melalui pamaret tamon ima suntikan vaksin pertama do kedua macela situ rohanami alai hami toktong ikon mengikuti prokes ni kesehatan anggiat hami terlindung sian COVID-19 non. Opiali Tuhan sudi program di gereja mon tuhoro pasaton nami menang di aka usahanya ka jemaat pe pasu-pasu nasida le Tuhan. Lumobi dina terjadi COVID-19 non maci gudang do jemaatmu di gemi kasih karunia menang dina asing pe terpengaruh perekonomionna. Nang hami sadiri pe ali Tuhan wihlala hami doi. Alani saya toktong do hami ro tua dopanmu jala marhaposan tuho naso tadi konomu hami ali Tuhan. Na lehonomu do sudia kajapalon na lomak na dong diho to sudia kaya nakommu si sombaho. O piala Tuhan pos ni rohanami i buwa kami bagasan tangyang nami tua dopanmu. Anggiat masudi boy huhilalahami di bagasan ngulu nami na di lehon hodo pe di hami di tikyon. Nang di ruas nami pe huingot hami do di gemi kasih karunia on kana marsahit ali Tuhan nang nalansia pe na marsahit manang na dirawat di bagas nabi ali Tuhan manang di rumah sakit pe ali Tuhan sudi upasahat hami tuho ali Tuhan anggiat homa majama nasida majama dagingna nasa marsahit anggiat marhite-hite Tuhan marhite-hite ubat na ninumna si panganon manang sinumo pe anggiat marhite-hite boy di dapot hama malum ni parsahiton jala boy nasida muserotu bagas joromon lau mamuji dohot pak tasangapoko sopiali Tuhan huingot kami do naungadong dua keluarga terbentuk natuari di pasu-pasu di huriami ima keluarga Daniel Dokter pasu-pasu natuari di tanggal sadat Daniel Niko Tohap Simanjuntak anaknya Mata HR Simanjuntak tubuni Nata Elboru Simamora dohot Orwana Hilda Romauli Boru Siahaan tubuni Mata Dr. Andes PM Siahaan Nahinan tubini Nata Dahlia Serep Boru Simatupang Sian GKI Pengadilan Bogor di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada di Gemi Kasih Karunia on jalan apa dua honali Tuhan Emriko Indrawati Lubis anaknya Mata Pelubis tubuni Inata Erbor Panggabean Ruas Gemi Kasih Karunia sektor Setiabudi Padang Bulan Tolu dohot Orwana Heni Rafika Boru Sinaga Boru Mata Andi En Sinaga tubuni Inata Mardiana Napitupulu dan ruas ni HKBP Nauli Resort Serampa di hari Sabtu tanggal sada di gereja HKBP Bethesda hubungan hami di tangyang nami ali Tuhan kedua rumah tangga nong baru terbentuk kon ali Tuhan anggiat ma ho gabe ulu di nasida ali Tuhan jala sioloi ho ali Tuhan nasida jala boy rumah tangga sitiruon di hami saluhutna Opi ali Tuhan satu kinai bigon nami mahatam naneng pinatol hasni naposom Iroi naposom Tuhan na mga lehon hatam di hami jala hami pe ali Tuhan pasu-pasu rohanami saluhutna anggiat hata na pinatol hasni inanami boy dia tu si hami jala boy hulahon hami di bagasan ngulu nami siapari pilihan nami pe ali Tuhan nong pasat hami di tikyon pasu-pasu saluhut tangan ni nong pasahaton di bagasan las ni roha anggiat boy lehonon nami do pe duminggan sian
di tikyon. Udang dopi ali Tuhan si Pangidion nami tuho ali Tuhan. Alay takas doi di botoho na porlu di hami diganup hami marsada-sada. Alay jumolo maurasi na sa dosa pangalaw sinin nami. Ang giat boy tarak jalo hami pasu-pasu na neng lehonom mo dopi tuhami. Lani ali Tuhan pinuji pinasangap maho ali Tuhan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina manomu-nomu hatani tu hatta, jongjong mahita, rap mahita marede sian bukwede nomor 106 ayat 2 dohot ayat 4. Damena sumuruk siya debata mangaraduti ate-ate do pikirata. Majalo si panganon na masayuli siya debata na mangajari hita. Kuhirip pami do tod dimi Tuhan makaliangi hamiganup. Asahuat tu si hami tod dimi makatay tu si pareon nami do hotua ate-ate nami. Unak paloa sami mulak siya ni ngananon yang goso di bagasan haluaon holong mi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tujulo. Amin. Huria ni debata siya nulaon ni apostel imanagabe si panganod di partodio di hita di bagasam mingguon. Ulaon ni Apostel bidualu ayat 26 sa 1 ayat 40. Taparohahon Bibel manangnal kitab Taganub Kisah Para Rasul 8 ayat 26 sampai 40. Hujahama tapi hutihut di bagasan rohat Taganub. Alai dipakulingi suru-suruan ni Tuhani masih Filipus. Hehe maho lau madopak dang sina tudalan nalang-langi natuat sia Jerusalem tuhu tagasa. Jadi hehe maibana lau tusi jaladong madisi sadahalak Ethiopia parpangkat nabalga. Siramoti saluhutna artanikan kadake raja ni halak Ethiopia imanaung Rosia Jerusalem dung martangiang disi. Jadi hudul maibana dihuretana laumulak huhu majahai surat ni panurirang Jesaya. Alainin nato di ima madoksi Filipus lau mahotusi. Hobari ma
huretai. Jadi marlojong masih Filipus tu si gabe di bege maibana majah surat ni panurirang Jesaya. Dunginin nama atehe dia tu si hodo na jinahami. Alainin nama songo dia ma tu sanawi anggo soadong nama modayau laos disosoi masih Filipus manaik asa hudul tulabungna. Alayang gohata ni surati na jinahanai odo. Ditogu doi bana songon biru-biru tu pamotonga jala songo biru-biru na hohom di jolo ni panggusting. Songoni donang ibana dak terbigi suarana. Di hama matenai marujung uhum natibana. Ise mama jujur sudunai ay tarhitsa do hosana siat tanoon. Dunginin nama parpangkatima makulingi si Filipus. Raja ho ise do nanidok ni panurirang disi. Ibana sa diri do manakhalak na leban. Dungi makuling ma si Filipus. Dibaritahom ma Jesus tibana marbikas siya kata ni surat odeng. Alay lahoma manulus dalani jupang nasida maaik jadi Roma parpangkati idiom maaik. Adong dope abat na unangau terdidi. Dungini dok si Filipus ma anggo na porsea ho doho na saroham jadi doi gabenin nama mangalusi au porsea anak ni debatado Yesus Kristus. Amin. Hurian ni Tuhan adok kiasa ada topik pembahasan di kelompok pertangyangan. Tema ni nasida uji boado mabuan jol mana asing asa porsea tu Kristus. Jadi Roma sahalak anggota ni pertangyangan ni madok tergatuk tuto didoi. Mulugudak peta jari, mulugudak peta bain ide, mulugudak peta bain cara, tetap do todi ido na mangatur. Ulaon na doi mulo naik porsea halak na asing bainot tu Kristus. Romuse anggota ni pungwani madok anggo menurut tuale. Tapatudu masyang ngolutta kesaksian ni ngolutta boy doi mabuak kalak porsea tu Yesus. Napatuluhon Roma pemimpin ni pertangyangan ni madok buti. Molo menurut partodioku inebana sasitong na saonari nga sudehita digohi nga sudehita dilead debatato dii. Holan na mangulahon na mahita di bagasa katigoran ni roha di ngulun. Na perlu dihita kepatuhatta kesetiaatta ay ido hatai do ibana jalaido suru-suruani ido todi. Huria ni debata piga-piga parsiajaratta di bagasa tikion sianulaon ni apostelon na perjolo mai Filipus sahalak na ipakulingi todini debata. Filipus sahala jolma na mangulu di bagasa todi.
imana perbueni toddi hatani de batau paingoto tuhita tung masai tajumdo ada ketajaman partodionna UBG hatani de bata jai jolma na mangulu jolma na ipakulingan itu di nebata ketajaman rohaninya itu tajam. Tiki di bereng debata adok sahalak parpangkat perlu imana hatorangan ni kitab Yesaya. Di pabua debata di bagasat todi itu si Filipus. Hicat rohana merlujung imana lau mangadu jol mana perlu di bagasan hanguluan. Tung masayar gasi tutudo di sahalak jol mana mangulu di bagasat todi ngulu ni jol mana naeng pajupang dohot debata. Hurian Tuhan. Aito di ina mana mangaraduti ngoluna. Todi ina ma na mangaleo gugu. Todi ina mana mangalean hachaton ni roh. Todi ina ma na mangatur ngoluna. Hurian Tuhan napaduahon. Naing berengota siak kataon tiki di jaha perpangkati tiki di tangihon imana kitab Yesaya taringot tu Yesus tiki di permingguan imana di Jerusalem uji mulak imana di peopi mana di hati-hati nah hatai dan apalapun dia tusi mana hatai direnung-renukon di peop di pahusor-husor di bagasan ati-atena alai todi ni debata boy do hape mabaen sahalak jolma mangatusi taringot tu hasitongan ni debata. Minggu na lalu, jamita nahupasahat. Petrus doho si Yohanes di surat di Alkitab bukan orang terpelajar. Alai di tadda jolma dona sida jala di tadda debata pangihut ni Yesus. Perpangkatidang mangatusi hata na itangihonna jamita na itangihonna uju marminggu imana di Jerusalem uji. Alai todi mabay ni mana girgir rohana naeng marsiajar jala di bereng debata rohanai alani ido ubay na disuruh debata si Filipus madapoton patorakot tu imana isi ni ate-ate ni debata. Jai jolma napahusor-husor hod di ate-ate na hatani debata amanginang dakya luangan ni sian hasitongan ni debata. Hurian ni Tuhan ay sipata ulaw ni debata masay mauldo at tusata alay ikonido si hutonon. Filipus sujui sahalak parjamita terkenal di Samaria. Maribu halak pai mai mana uji marjamita di Samaria. Alai alani ketajaman ni partodiona tu suara ni debata. Laoi mana dilanglang pajupang doho sahalak perpangkat nanaeng
manomu-nomu debata di ate-atena. Nah berikut si parsiajarata siya katani Tuhanon na paduahon. Haluaoni di tangan ni Jehovah do. Haluaoni ulaon ni debatado. Hurian ni Tuhan. Adokiado ulaon ni si Filipus. Alay. Adong jolma nanaing majalo hasitongan. Jala patardoi molo dia kajolma na di bagasa todi. Ulaoni di ulahod debata sahat tu jolma naulo mabuka rohana di bagasan hasitongan. Sahalak perpangkat tujuh idang mangatusi. Alai haluaoni diperluhoni mana. Saha mai dinguluna dibaen debata. Hurian ni Tuhan adok kiasa ada kisah. Sahalak hatoban borua nama cayuli rupana. Jadi kisah terjadi di India. Haroa dihalahi syarat. Boydo lelangon naon hatobanon. Alai ise na marga manawar. Lengkap ma surat-surat na diserahon. Gabe milik namay. Sudah tikinin na kanapo sorok. Sudah na yang dapotan hatobano. Sa peribut. Hurian ni Tuhan, adong masahalak na matua, nang marumur 20 tahun, Roma buan hepeng, sudah taluak kanapo soji di penawaran na. Akhirna, imana monang. Hatoban na uli rupanom madok, danguluaw. Molo tu sahalak naung 80 tahun. Hape syarat ise naung marga manuhor milik nga mo. Hurian ni debata ala ni biar na dibere nga mataon Roma mataon majonohin na. Unak ko mabiarinang. Dang naing bainok ko hatubakku. Molo hutuhor peho adong di tangakku manuhor ho. Peluaw ko doho siyan hatubanoni. Jala diribahi amatom masude surat na berkaitan do aturan peraturan tu hatubanono. Sada nama sayuli dihilala hatuban na ulion ido imana ma. Baim mau gabi hatubanmu. Alai roa mato madok daw. Melua maho ay ido ulauku ubay naroaw tuinganan. Hurian ni debata haluaoni itangan ni debatado. Diusehoni dipasahati tujolma. Napatuluhon. Si parsiajarata siyak kataon. Mamilit hanguluani hakni sude jolmado. Mamilit haluaoni dan holang hakni parpangkati. Mamilit haluaoni dang holam milik ni si Filipus. Alai jolma na ulo mabuka ti atena pahusor-husorho. Jolma na ulo mangarade rohana na arga si tutu di mana haluaoni.
kon na pasahaton ni debatado tungulunay. Jadi di perpangkati ujui dakkolak kebiasa roy mana merminggu. Dakkolak tradisi di mana molorotu sinagog ujui. Alai sesungguhna na argado dihilalai mana hatani Tuhani, arga dihilalai mana pangatu sio tusi, arga dihilala tiatena hangoluani, arga dihilalai mana ro tu bagas joro uji. Ibana sadiri do napa husor-husorkon jamitai. Ibana sadiri do dung mangatusi di pakka debata Filipus nama dog adong denyon aek. Aung gope pangabat lau di diomu au Filipus. Sudedo HP dia turehot debata tujol mana ulo marsiajar tujol mana ulo perlu di ngoluna haluaoni sudedo HP di parade debata di tikina tujol mana mangulu di bagasa todina. Todingi makuling tu bagas hati Atena. Mulu na porsea doho di debata. Sau malomo ni roham. Porsea doa di Kristus. Napalua hona. Huria ni Tuhan. Mulu jamita siya Johannes di bagasa saderion. Ranting harus melekat kepada pohon. Lokot mengulu di bagasa kawi. Yesus dohawi, Yesus dohangoluani, dangolo sirpak siani. Siani mana mangan, siani mana marhosa. Huria ni debata. Jol mana mangulu di bagasa todi dihangulu. Songon perpangkat uju. Keputusan ni diri nasa diri domadoko. Didihom mau Filipus. Ay porsea doao. Di Yesus. Gabi mama baeng ngoluna di bagasan las ni roha. Mulak tu hutana, tu Ethiopia uji menurut sejarah Alkitab. Ima perjolo sahat kabar tu huta Ethiopia taringot tu Kristus. Huriani Tuhan. Masih peopota siak katawa. Na perjulo may parpangkati porlu haluaon dinguluna. Ipakke debata si Filipus lau pasahat haluaon. Na paduahon alaw nga malua parpangkati hutana pe, hala Ethiopia pe, dapotan haluaw. Napatuluhu, mulak merminggu halak perpangkati, di pahusor-husor hatai, di parsiajari, jala dihanguluhon. Ganuk maniak kita setiap minggu mulak merminggu. Unang lewat pitu, daksa do pitu jabu habis behatai. Marsiajar kita sian sahalak perpangkat sida-sida arga dilalai mana haluaon hasitongan dingoluna siat debata martangnya kita
Mau lihat Tuhan, hatamima mengajari kami diganup ulaon nami. Asa merperbue kami tonggi, mok-mok, gudang, siak kau, Kristus namate humokop kami. Hupasat kami ngulu nami, tot dimima na mangaramoti kami. Di bagasa Yesus Kristus, martangiak kami tujulo. Amin. Rimma hita jongjong. Dungi di doksi Filipus ma anggona prosea ho doho nasaroham. Jadi doi gabenin nama mangalusi au prosea anak ni debatado Yesus Kristus. Amin. Terpuji debatatai. Terpuji debatatai, Tuhan Yesus nang diporbani amin. Marhasana ponsa sudi, amin. Mengulu mahita di bagasat todi. Aido hagio ni debatasi yang ngulut taganup. Jalo mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Isodako Tuhan debata mabuhina Tuhan. Di pasorhom madamena tutor di munaganup. Sadario sugot ro di saliling nililing. Amen.